Tophiyu gobba wodho garinni babbaxxitinno yannara seeru seejjamaanora maaro assinanniti anfoonnite. Tophiyu aliidi xaphoomu higgete allaalshi diru soorro ayyaana, ammanote ayyaananna hattono baxxinno garinni gobbate gashshooti assanno addi dani maaro afantanno. Konni dani maaro sa'u yannara gobbate xaphoomu gashshaanchi Dokter Abiy Ahimedihu Leaho aleenni ikkitanno babbaxxitinno jaddonni huluullammoonninsa huluullamaanora maaro asse saino. Kuriuu mereerinni Sidaaminni honse ikkitannori maarote kaayyaataamma ikkite sa'ino. Kalqete deerrinni kalaqantino hedeweelcho koronu vayirese iillishshanno gawajjo kaima assatenni babbaxxitinno jaddonni huluullammeenna seeru seejjo mine usurante afantanno seejjamaano Itophiyu Federaalete aliidi xaphoomu higgete allaalshi gobbate deerrinni maaro assino. Tini xaa yannara assini maaro tonaa mittu, tonaa mittu, tonaa mittunni kai gaancinni huluullamme usurri qansootira dancha hedeweelcho ikkiteenna lemiina mitto ikkitannori maarote kaayyo afidhino. Ninkeno tidhamansa kaima assine Hawaasi quchumi seerunna seejjote hoowe giddoonni afamme maaro assinoonninsarenna maatensa hasaawinse qixxeessinoommo qixxaawo shiqinsheemmona ledonke keeshshe. Balaxotenni usurunni tidhamate kaayyo afidhuri ledo keeshsho assinoommo. Insano tidhamansanni macciishshaminnonsare konni garinni odeessitinnonke. Anera lamuri macciishshaminoe, mittete hagiidhoommo, beesse mini maate'ya hagiidhitino daafira hagiirru macciishshamaoe. Kayinni lame lame danaati yeemmo woyte kowiicho ninke ledo sharrantae ninke ledo sidaamimmate calla sharrantanni usurante noori xaano gatte noo daafira insara hedanni insara qaageemmo woyte hagiirri'ya lame ikkanno. Mitu dadilleho, mitu hagiirreho. Addinta Sidaamu daga ha'nummo woyte tootayyaambummo woyte agurtunkekki mitteenni tootayyaabbanniiti techo barri geeshsha iillinoommo. La''atto woyte ninke ledo xaano tootayyaabbanni no fullammo geeshsha. Ha'nummo baala doogo albankeenni insa hadhannaati kagee kaajjille ninkera jawaante ikkitewo insara lowo galati nooe. Gobbate gashshooteno addinta galaxxeemmo yaw fullummo gari baxxe ikkirona. Xaano kayinni gattino ooso tirsiisate geerchuno umisi qeecha fula hasiissanno. Gashshootu umisi qeecha fula hasiissanno. Usuramino manni Sidaamimmansa calla usuramino. Qoqqowu xa'mo hooggoommero kuni manni diusuramino. Silezi kuni manni usuraminohu Sidaamu xa'mora calla ikkinota afeentinni gashshootuno geerchuno Sidaamu dagano birenni assitawota mittimmansa agarte konne manna 2010 maarote diro kaihunni Hawaasi katami kantiibi kalaa Teediroosino usurame no. Lame dirooti lame diro sa'ano usuraminkunni xaano qolteentinni Irgaalamete Alatta Wondo hulatenni addi addi basenni Wondo Gennetetenni usuranteori batinyu haammatu manni usurameeti leellawo. Wo'mu Sidaamu daga hagiidhitawo hagiirrensaati yineemmohu. Qoqqowinke baatto dikadewo, qoqqowinke baatto kadano. Usuramino manninke baalu fuleennaati mittee hagiidhineemmohu. Tennera gashshootu geerchu Sidaamu daga konne qeechansa fula hasiissanno. Umihunni yawo anera hagiirru macciishshamaaehu beesebe'yaraati. Mini'ya maate usurammu barri jammure techo barri geya cannaqantanni noo daafira insa kunni qarri gattino daafira macciishshamaae. Xaano kayinni usuramme hee'noommo. Sidaamu ejjeetto difultino xa. 2010 maaro dirira Hawaasi katami kantiiwi Teediroosi Cimmirenni settawu manninna xaano lamu xibbinna ontaa aliidi manni usurammo manni qoqqowoho usurame. Ane maate gede, ane ama gede, ane rodoo gede, ane anni gede tewono koye usurante giddo gatta. Silezi gashshootu konne tirsiiseenna hagiirrinke baalu mitte ikkaa gede ani hagiirre xawiseemmo kuni lamunku coye ikkiro callaati. Albaanni sharramme mitto diro tonaa mitu geeshsha mittimmate dango. Xaano tenne mittimmanni harunsite Sidaamu diwolaphinoommo xaano. Wolapha yaa qoqqowo calla dikkino. Ronso manni hasiisaanke bireengu qoqqowo afi'nummoro afi'neemmo yaanno fayyimmate agelgiloote doogo babbaxxewore hasiisawo manninkera. Konne kayinni assineemmo mittimmatenni sharramme hiikki hiikki hasiisarineemmona mittimma xaano kaajjite hadhanno gede sokka sayiseemmo. Wolootuno tidhamate kaayyo afi'ransanni macciishshaminnonsare konni garinni xawissinnonke. Umihunni settu agani gedensoonni usuru mine keeshshinummo gedensoonni Maganu techo barra eennanke Maganu kaa'leennanke Sidaamu dagano sharranteennanke axxaqaale ejjeettono ani Sidaama yaanno baalunku usuramenkera qurte keeshshe Insa xiiwonninna Maganu kaa'leennanke techo barra la'noommo daafira lowohunni Magano galata hasi'neemmo. Layinkihunni Sidaamu daga lowo geya galata hasi'neemmo. Kunninni qaxxale yawo albaanni xibbunna sajjuu diri qurtonke Sidaamu giddo noota qaaqquno beettuno jawaho yinummokki ani Sidaama yaanno manni baalunku qurtae keeshshino xa'mo lowo diri gedensoonni maafantae keeshshiteoti. Tini kakka'e higa hasiissanke, galata hasiissanke, sharramme umonke dandiine fula hasiissannonke. Ikkinoommo iillinoommo yine sharrammae keeshshinoommo, tini xiiwantae keeshshiteo. Sae lame diro gini tini xa'monke gobbate deerrino egennante alame kalqete deerrino egennante adha hasiissanke yine sharrammae keeshshinoommo. Tennera yawo sharro jeefo gantae dagguteera diinu ninke ledo natto sharramae keeshshino. Ninkeno kuri giddo Sidaamu daafira sharrammoommo daafo calla xibbunna sajjuu diri xa'mo higa hasiissaa yine kaajjado uurrinsha mande sharrammoommo daafo calla hakkiino saeena Daallenna Yirgaalame qooxeessira kaajjado sharro assineeti keeshshinohu wolewii ledo halamme tenne likkenni diinuno hattee likkenni kaajjado sharro assayi keeshshino. Gumulote wossanamino manna sharramayi keeshshino. Albaanni noo manna sharro hattee cana gafa laweenna usurino. Sharrono dimirciitino. Ninkeno usuramme digantoommo. Sidaamuno wolaphino. Ninkeno usuru mini fulloommo. Diinu ikkiteno dikkitinosi. Tio fulloommo ninke. Mannu kuni usuramehu ninkeno ikkino. Giddo gate usuramehuno giddo noohuno alba usuru mini fultu oosono mittu raste urduno ninke la'oe. Jaddo loosena dikkino. Sidaamu haja daafira kaajjado uurrinsha amadde sharrantino daafootilla. Fullummo woyteno hakkuyi garinni fulloommo. Gattee oosono hagiir techo ninke hagiidhinoommo hagiirrinke kayi wo'ma dikkino ninkehunu. Jawa ooso lame xibbenna ontaa ale ikkitaa ooso Sidaamu daafira carra sharrante usurante noori no. Te ooso fultanno gede albinku sharrammayi hee'noommo gede Sidaamu daga, Sidaamu ejjeetto, Sidaamu gashshooti baalunku beebbate usuramino manni hakko gatanno gede sharrama hasiissannonke. Jawa mannaati usurame noonkehu. Xaano ditidhammoommo usuri lowo mannaati usurame noonkehu. Ninke axxaqaalaye mannu tidhamirooti usuru ninke tidhammoommo dagate deerrinni usuru mini fulloommo yineemmo. Tenne koronu mikiniyaate korkaata assatenni mangiste teo ninke koye hee'noommore lemiina mitto manna fulleemmo gede assiteo. Tenne assinohu konni albaanni ninke mazgabira lamalu manni no. Lamalu manni nooha fushshineenna yawo lemiina mittu ba'reengeeti gantoommohu. Kuni gata gara dikkino yawo maaro assa hasiissuro mittu mazgabira nooha baalunkura maaro assa hasiissanno yinanni korkaatinni gobbate deerri uyinoenke kaayyonniiti fulloommohuna lowohunniiti dassinonke. Ninke tonaa mittu korkaata assineennaati e'noommohu. E'nummo woyte bergix moorteyo zaraffeyo yineennanke diusurammoommo. Koye usurame noohu moore zarafeyo yine usurrehano dikkeo. Kissenkeno yitaahu qoqqowo uminke wolqanni adhineemmo yite taaggalteyolla yaanno kissenkenona moorenna zarafe usuramehu kowiicho dino. Koye usuramehu baalunku Sidaamu qoqqowo ikka gede Sidaamu wolaphara sharramayti baalunku koye noohuna koye nooha yawo ninke kawi fullummo fulleemmo gede federaalete heedhawo roduuwinke qoqqowo heedhaahu Sidaamu daga sharro assiteennaati yawo ninke kawi fulloommo diino mangiste koronu korkaata calla assiteenna dikkeo sharroteeti fulloommohu. Xaano kowiicho nooha sharrotenni Sidaamu daga ninkera sharrante baalankooti sharrantehu gatte nootino ooso noose ninkeno ledo ikkine koye noohu baalunku fula geeshsha sharronke qaxxaltannote taati. Usurunni tidhanturi maate macciishshaminonsa hagiirrireno konni garinni xawissino. Hatte yannara ooso tini ninketi woxaate shiimmaadda ooso galatu illo Maganohona likki gobbankera ayirrinyo kililenkera coyi'rantino. Tenne coyi'rantino coyi'ra mangiste amadde usurtiyonsa. Xa kayinni Maganoho galatu galona mangistenke baalankare seekkitanni seejjitanni xa mininsara qaensara qolteenna hagiirre adhinoommo yeemmo. Sidaamu konne daanni noo qoqqowo dayinonkeha angara mangistenke sayisseenna coyi'rammoommo coye wonsiteennanke wo'munni adhinammora halchineemmo. Usurantu barra dadilloommo, wi'loommo. Kayinni techo barra hagiirru macciishshaminoe. Magano lowo galatino. Galatamo Magano. Techo barra guma afidhutera taaga ba'a yinanna hunna yinannansa base base darga baala tareessinisera dadillinoommo. Insa lubbote heedhe daggaa dinoommo. Lubbote heedhe fultaa diyinoommo. Hatera kayinni techo Maganu hagiidhe xiqishiishe hagiidhe uyinonkehura lowo geya galateemmo. መጀመሪያ ሲዳሙ daafira usurantu ejjeettora wi'la dadillu leelliyo Sidaamaho. Hala'lado dadillenna hala'lado wi'la ikkino. Gamuno babbaxxite tidhantu saatera beessawe gama gama babbaxxitera yaaddonna dadille ikkino. Usuramansa lowo dadilleno ikkituro techo tidhamansa taarikete ikkitinoti lowota hagiirsiissanno. Sidaaminke Sidaamu hajora Tewodiroosi labbaari wolootano labbaari kowiicho usurantinori lowo manni noonke Sidaamu. Konne kayinni mangiste xeqilayi ministerichu xa techo awaajje lallawa fushshinohu iso ikkikkinni ani konne xibba abbe Maganu fushshino yaammora hasi'reemmo. Iimiidi Magani fushshino yaammora hasi'reemmo. Giddo usurante noori hagiirre mittee afi'neemmo gedenna hagiirre mitteenni ha'ne ka'ne beesawensa baala hagiidhitaa gede assate baalanka tirrinkero hagiidhineemmo. Techo daratuyi tirranna daratuyi gatanna gunde hagiidhine ha'noommokkiha ikkino daafira Sidaamu gunde hagiidhineemmo gede assate tenne ale qolleno huucci'nanni usuramino tidhama gara hasseenanke qaxxalle hagiidhineemmota assininkero danchaho yeemmo. Usurri yannara kuri sharramaasine ejjeetto loossino jaddo dikkino. Loosinohu wolewa hee'reenna insa yaale aggabaaweteeti usurrohu. Kowiicho usurantuta ninke kayinni qaete hee'ne usuramme qarramme hee'neemmo mannaati. Xa kayinni Maganu barrasi agare kaeentinni fushshinotera hagiirru macciishshamae. Saeno tini ooso sharrantinohu killileteetilla, qoqqowu daafiraati. Xa qoqqowo kayinni Maganu su'mi umameennanke adhine tarakkawalla gattinonke, hakkuno shiimurilla gatino, tarakkawamawo gede wo'mu wo'ma ammanneemmo. Kawira dawommohu yawo ejjeetto usurante keeshshitinonke. Hatte ejjeetto giddo mittu beettu aneho Toofiq Ali yinannihuna hakkonnao umi ejjeetto honsu fultu gedensaanni gattinori lemiina mittu fulteenna hakko hagiirre beeqqateeti dawommohu. Ane calla ikkummokki Sidaamu wo'munkuuti shetinohu. Insano Sidaama riqibbe Sidaamu mayimmara Sidaamu umisi umosi gashsho yitaatenniitilla ka'inohu. Xa kayinni Maganoho galatu iillona Albaanni umi ejjeetto honsu fultu woteno hagiidhinoommo, gamu dadillinoommo. Xaano lemiina mittu fulteenna hagiidhinoommo. Ikkolla kayinni gusame fulinokki daafira wo'mu hagiirre dihagiidhinoommo. Konni daafira xaano tenne hagiirre qaxxaltinke betele gashshe noohu kuni galatu xeqilayi ministirichu dokiter Abiyira iillaera hasi'reemmo. Qaxxale miliyooni uuranna dase oora iillara hasi'reemmo. Qaxxalte kayinni insa alba sharrantanni noo garinni usuramino jawa manna ikkino daafira kuni mannino fulaa gede assitaanke gede yaanni adara insara xa'meemmo. Manninke kageeshshi geeshsha qarrame kaeentinni sette agananna settu barri ale usurame kaeenti kageeshshi geeshsha keeshshinohu tenne yannanni taaga maanxe ka'neentinni hashshunni maanxe ka'neentinni ha'rinsensa qarrunni ajjambe ka'neentinni saraawitete polisete ajjambe ka'neentinni usurroonninsa mannanke Xa kayinni Maganinkenni natsa fushshiyonke. Maganinke daafira Maganonke galanteemmo, Maganu galatu Maganoho ikko. Xa kayinni addabaabayete togo asse kaeentinni Maganu dancha kaayyo oyenke natsa fushshiyonke daafira Maganinke galatamo. Xa usuraminohu manninke xaano moore usuraminoha dikkino. Xaano xa'mo hanqese faqqaddawo garinni xa'mi'no. Xa'mi'noommotano afi'noommo. Lowo geeshsha qeellete sa'noommo. Ikkosi galatu Maganinkera. Aliidi Aqaabe Higge tenne sayissu garinni lowo geeshsha baalunku fulaa yineeti hende agadhine hee'noommohu. Umi doyichora ikkikkiiti gatinohu. Galagale ka'neentinni wossanantinori ejjeetto pirofeseroota labbaari hakkuri fultino wossanantinori hakkiichi harunsite ka'eentinni xaano mangiste layinki maaro assite ka'eentinni giddo noore wossanaminowa xaano alba Daalleno ikko Irgaalamete amaraare ikkite noore beebba insano olantanna taagalantanna tonaamittu tonaamittu ikki coyira insa giddo noo gede assine ka'ne beebba assineennansa kayi Maganunna yawo mangiste xalqa'e ka'eentinni tenne kaayyo uytino. Konnirano qolle ka'neentinni lowo geya mangiste Itophiyu mangiste gashshaancho beteley Abiyi lowo geya galaxxineemmosi. Xaano konni maarremirano ikko babbaxxewo woraddi Hagere Salaamete, Lakkotenni, Wondinni babbaxxewo manni tenne hajora Hawaasi zuuri baalankawa noohu qole kaeentinni usuraminohu lowo manni no. Beteley bashsho Hawaasi quchuma gashshihu Tewodiroosiu labbaari konne maarramiya gashshe sainohuno kalaa Tesfaye insa cimmirenni usuranteeti noohu. Ko mannino galagale kaeentinni fulaa gede. Ani kawaa qole galaxxe saeemma Abiy Ahimed dancha coyeti asseyonkehu. Ninke daafira asseyonkehu danchaho, hedo aanni noonketi danchate. Kawaa qolle miidiyaho ninke babbaxxewo garinni ani meentimma'yanni meentu aana assawo assootirano hagiidhaeti saeemmahu. Xa koyenni Sidaami zoone giddo ikkayo ikkitayino ikkitobba killilenke angankera adhinammora babbaxxewori calla gatewotaati macciishshinanni hee'noommohu. Hattino gooffara Maganu su'mi xa'me saeemma. Insa tidhamanni lowo geeshsha lowo lowo geeshsha tashshi yaae albinku usurantunku jammarre yawo ledonsa usurammoommo yaa dandiinanni. Konnira hadhuwa ledonsa hadhayi higguwa baalanka ledonsa hingayi firdi beete hoollanna kagee manni adha hasiissawo yinanna yaw usurantewo keeze koye dagate hajora ikkitewo daafira konne wonjala loosseennanna woy manna shiteenna usurroyere ikkitukkinni konni usurantewore ikkitewohura hoode marrummoro e'inoontenanna agarrayi hattee baala tigistete agarre keewo barri geeshsha tidhanta geya dangoommo. Konnira Maganoho galateemmo, galatu nooe Maganoho. Umo macciishshaminoehu tini ejjeetto Sidaamu lowo diro kadamayi keeshshinota kaima assite sharrantayi keeshshitino. Keeshshituhu gedensaanni galagalte ka'eentinni tonaamitu ikkinohura gargartanni katamu giiramoonke tayi galagale makiinu mayira giirama yinohunni beteley ane qaaqqi Andebiraani makiinu mayira giirama yee kaiminke konneeti yineenoha 700 ikkaa manni giirtaari shorriteenna teyo geeshsha beebbate usurameenna dagano mayira difulawo yitaahunni teyo geeshsha sharrantayi keeshshitino. Xa kayinni higgenna halaalu noota anfoommohu gobba gashshinohu xaqilay ministirichinke halaalenna xara bade teyo insa fultawo gede yee kaeentinni uyino hajajonna uyino kaimi lowo geeshsha asse galateemmo. Hakkii galagale kaeentinni Sidaamu dagara olanteyoreeti yitaahunni insa geya shinqummo gedensaanni kalaa Desti xa'minummosihu gedensaanni ane iima wortinoontena Magano iima worre, ooso tini assiteyori nookkita usuranteyota aniwi afoommo yeenna malse agadhine hee'neenna teyo kayinni konninni hedeweelchotenni assine tirroyinsahura lowo hagiirri tasammaonke. Ikkeyo coyi lowohunni mararsaa coyeeti. Usurami manni usurami garino mararsawo garaati. Lowo manni babbaxxiteyo basera usuramino. Babbaxxiteyo yannara duuchawano ha'ne ha'noyena kayilla tonaa mittu tonaa mittu ikki coyi Sidaamu dagano riqiwaha dikkino. Honene ikkeyoricho qixxeessine ka'ne na mannu mare kaeentinni ummoye balera eoha lawawo huneetaati noohuna gini kayinni hakkoye tonaa mittu tonaa mittu ikki coyinni haa'ne abbine usurre roduuwinke tenne albaa sa'u yannarano tidhantino dassinonke hagiidhinoommo. Xaano indegena wirro tidhantinonke kune xaano dassinonke. Sidaamu sharramayi keeshsho xibbenna sajjiina mitto dirooti yinanni hee'noommo xa hakkeeshsha marrayi hee'noommo xiimbayi gini kayi hajosi tewono guxxinoha dikkinona galatu Maganoho ikkosi tewo tidhanturirano hagiidhinoommo tennerirano hagiidhinoommo xaano gattiyorira Magano huuccineemmo yeemmoti no. To tidhanturi ejjeettote miilla beteley Daalle woradi ammaraare giddo mittu maate nooe Beessebete minira. Umihunni techo barrira galaxxa hasiissaahu tee kaa'lo umihunni kaa'lihu Magano ikkasinni ayirrinyu Magano ikkosiiti yineemmohu. Qaxxayete nooti bergit tini beessebe usurantu wote beessebe ledooti usuranteehu. Tennera galaxxa hasiissaanketi umihunni Sidaami daga leette qen sharranta tini ooso beebba usuranteehota ejjeettote ledo olantaati keeshshiteehu mittimmansa leelteehu tennenniiti. Togoo barri geeshsha umihunni Maganu kaa'lanna layinkihunni Sidaami daga tee beebbate usurammo manna tirsiisate woynim haranteoti beteley Sidaami dagara baxxewo raati aa hasiissaankehu. Usurantu ejjeetto maate sa'u yannara koffeenyansa gashshooteho SMN shiqqe ku'litinnotanna xaa yannara afidhino dawaro lowontanni hagiirsiissinnonsata xawissino. Lowo geya hagiirru macciishshamanke. Kiristoosira galatu iillosi. Koffeenya adhine shinqoommo, shinqoommo koffeenya Maganu yannasi dawarino. Tenne dawaro aate Maganu woroonni noori gobbate gashshaanchi na xeqilay aqaabe higgete assitino lowo kaa'looshshe galaxummokki disaeemmo. Lowo yannaati ninke tankaraattatoommo tankaraatantoommo dinsa calla usuranteewona ninkeno mitteenni usurammoommo. Hakkoye koffeenyaati adhine shinqoommo. Hakkoye kayi Maganu yanna barrisenni macciishshe dawaro qolinonke daafira lowo geeshsha tashshi yaanno. Albaanni tini ejjeetto usurantino daafira beesebensa qarrantino daafira dange ka'neentinni koffeenyanke mangistete xawinsoommo. Mangisteno yawo koffeenyanke macciishshite ka'eentinni xa tini ooso mulla usurante nooti wona wonjaliweello usurante noo ooso tidhamansanni lowo hagiirreeti macciishshaminonkehu. Xaano hakkiichinnino sae kaeentinni kuni hagiirrinke ninkehu techohu lame hagiirreeti. Mittu hagiirri maati? Tini ejjeetto Sidaamaho sharrantu ejjeetto alaaminsa giwe ganino barraati yaate. Hakkuno maati? Beroo barrinni qoqqowu mangiste silxaanete rikikkib assinanni gede raa assinanni gede baala baalante biirora xaaffino yanna mereero ikkasinni lamu lamu hagiirreeti macciishshamankehu. Hakkiichino sae kaeentinni tini ejjeettono alaaminsa teyo tasakkaeyo gedeeti raa yinannihu. Hakkiichino sae kaeentinni beteley kuri ooso tidhamara lowo xirate assitayi keeshshitinota tenne Sidaamu albisaano galatate hasireemmohu federaaletenni kayise kaeentinni qoqqowu geeshsha nooti beteley sira asfetsaamete giddo noori Sidaamuyiri tennera lowo sharro assitino. Insa xaano ejjeettote su'minni tenne tirantootu su'minni galatateeti hasireemmohu. Hakkiichino sae kaeentinni xa tenne lawuxe massaganni nooha gobbate xaphoomu ministeerchi Abiy Ahimed tenne soorrono kaima asse kaeentinni konne xibbano kaima asse kaeentinni maaro assasinni lowohunni hagiirru noonke. Xaano tenne mangiste ledo ledo hee'noommota ledo sharrammeemmota xawisa hasireemmo. Tenne qileete shiqishi'noommo. Qileete shiqisheemmo Maganu galatamona. Hakkuyi mikiniyatinni Maganu tewo hagiirru barra asseyonke. Magano galaxxeemmo. Umihunni Umihunni koye tirara albaano ikko badheeno ikko insa tiramara tironsara xirete assitewore baala galaxxe sa''ammara hasireemma. Ayirraddu daaataanonke, Hawaasi quchumi giddo seerunna seejjote mine afamme qixxeessinoommo qixxaawo konne jeeffannona keerunni.